Simai, yma'n dysgu Cymraeg.cymru. Da ni'n cynnig cyrsiau Cymraeg ar nifer o lefelau. O ddechreuwyr I siaradwyr rhugl. Mae'r pwyslais ar siarad a mwynhau'r Gymraeg. Mae cyrsiau ar gael ar lefelau mynegiad, sylfaen, canolradd, uwch a gloiwi, ac mae adnoddau dysgu digidol hefyd. Yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n danos I chi beth fyddwch chi'n ei ddysgu ar lefel uwch. Mae'r lefel yma I bobl sydd wedi gorffen cwrs lefel canolradd neu sydd wedi cael asesiad efo un o'n tiwtoriaid. Mae tair rhan I lefel uwch. Uwch 1, uwch 2 ac uwch 3. Yn uwch 1, mi fyddwch chi'n defnyddio'r patrymau iaith dych chi wedi ei ddysgu a gwella pob un o'ch sgiliau. Siarad, ysgrifennu, darllen a gwrando. Mae pob uned yn edrych ar thema wahanol a bydd y darnau darllen, gwrando a gwylio yn dod o bapurau newydd Cymraeg, Radio Cymru ac S4C. Siarad ydy'r prif beth ar uwch 2. Ond mi fyddwch chi hefyd yn dysgu llawer am hanes a diwylliant Cymru. Mae'r eirfa byddwch yn ei ddysgu yn fwy haniaethol, a mi fyddwch chi'n siarad am nifer fawr o bynciau. Mae uwch 3 yn cynnwys llawer o ymarferion I wella'ch sgiliau hyd nod yn fwy. Hefyd, mae pob uned yn cynnwys darn o'r enw cefndir sy'n dysgu mwy I chi am ddiwylliant Cymru. Mi fyddwch chi'n cael cyfle I drafod a rhoi eich barn, ac mae llawer o adnoddau a chefnogaeth ar-lein I chi ar dysgucymraeg.cymru. Erbyn diwedd y lefel uwch, mi fyddwch chi'n mwynhau siarad Cymraeg yn hyderus. Gallwch ddod o hyd I gwrs ar dysgucymraeg.cymru neu e-bostiwch swyddfa at dysgucymraeg.cymru am fwy o wybodaeth.